Más de 1.865 personas han intentado entrar en el territorio español por el estrecho hacia las costas de la provincia de Cádiz en un total de 188 pateras, según los datos facilitados por la subdelegación del gobierno. Cabe destacar que el mes de septiembre, con 44 embarcaciones y 454 personas, fue en el que más se interceptaron, seguidos de julio, con 369 personas en 34 embarcaciones, y agosto, con 289 personas y 40 embarcaciones. Por contra, en los meses de abril y mayo, en pleno confinamiento en el territorio español, solo se produjo la llegada de una embarcación con seis personas, concretamente en el mes de abril, mientras que en marzo el estado de alarma se produjo el día 14, donde llegaron tres embarcaciones con 17 personas. Además, si se consideran los meses de octubre, noviembre y diciembre como los más críticos de la segunda ola del COVID en España, también es destacable que se hayan producido tan solo la llegada de 19 embarcaciones en octubre, 11 en noviembre y 5 en diciembre. No obstante, las interceptadas en octubre llegaron 256 personas.